Nýtt í Sjónvarpi Símans Premium. Matarboð. Matreiðslumaðurinn Davíð Örn Hákonarson býður okkur í matarboð víða veröld. Mexíkó, Norður Spán, San Juan Eyjaklasinn og Suður Frakkland. Þetta er svo trill. Cheers! And thanks for all the help. And show me how to do things. Matarboð. Öll þáttaröðin komin í Sjónvarp Símans Premium. Svona á Sjónvarp að vera.